Harmoniju u svom vrtu postigla sam lako. Iz daleka, iz davnina, manju od makova zrna, posijah čija biljčicu iz sjemena crna. Zbunjena je bila isprva na mojoj terasi, nicala je sporo. Možda se ovdje sunce drukčije diže i drukčije gasi od domaje njene, gdje su druge zore i različite sjene. No, ipak, mislim da je to zbog mojeg pogleda. One se združiše, ruke pružiše, mladice sočne, zelene, pa ravnomjerno rastu i vesele mene. A gle danas, evo, još jedan dodatak. Između njih drugčiji je jedan izdanak. Uzdigao se cvijetak skroz drugog lista. Glava mu od bijelih latica blista. Malo je viši od zelenog čija društva, zadovoljno se baškari i vidim da baš gušta. Tko si ti, bijeli, zubičastog listja? Tvoja nazočnost ovdje tako ima smisla, jer svjedočiš tiho, a sve je jasno i to treba doista izreći glasno. Bez obzira s koje su paralele, kontinenta, sjevera ili s juga, svi mogu u ljubavi rasti, u radosti cvasti, zajedno i sa ove zemlje tad će nestat tuga.